Ефесянхэм адэжь апэрэшъхь. Христос тыгухэм зэрарылъым пае гурэ псэрэкӏэ Тхьэм ынэшӏу къызэрэтщифэрэр. Тхьэу ти Зиусхьанэу Исус Христос Ятэ щытхъушхор ий. Христос тыгухэм зэрарылъым пае уашъом епхыгъэу лъэныкъо пстэумкӏи гурэ псэрэкӏэ Тхьэм ынэшӏу къытщифагъ. Сыда пӏомэ, Тхьэм дунаир къыгъэхъуным ыпэкӏэ Христос тыгухэм зэрарылъымкӏэ ежь ибынхэм ащыщ тыхъунэу тыкъыхихыгъ, тыгухэр къабзэхэу, лажьэ зи тимыӏэу, шӏулъэгъу тыгухэм арылъэу ежь ыпашъхьэ тыщыпсэуным пае. Исус Христос къыпкъырыкӏэу Тхьэм ежь ибынхэм ащыщ тыхъунэу бэшӏагъэу тигъэнэфагъ, игъоу зэрилъытагъэм, ыгу хэлъыгъэм тетэу. Аущтэу зыкӏишӏагъэр ищытхъушхо тетэу ынэшӏу къызэрэтщифагъэм пае тэ щытхъу фэтшӏыныр ары. Сыда пӏомэ, ежь Ыкъоу шӏу ылъэгъурэм къыпкъырыкӏэу Тхьэм инэу ынэшӏу къытщифагъ. Христос ылъэу къащым щыкӏэкӏыгъэмкӏэ гукӏэгъушхо ыкӏи шӏугъэшхо къытфэзышӏырэ Тхьэм тэ тшъхьэ ыщэфыжьыгъ, типсэкӏодхэри къытфигъэгъугъ. Акъылышӏуагъэ пстэумрэ гурыӏоныгъэ пстэумрэ хэлъэу игухэлъ шъэфэу Христос зэригъэцэкӏэнэу ухэсыгъэр игъоу зэрилъытагъэм тетэу Тхьэм къыдгуригъэӏуагъ. Тхьэм игухэлъэу игъо къызыскӏэ ыгъэцэкӏэщтыр уашъохэми чӏылъэми ащыӏэр зэкӏэ зы ышӏыхэзэ, Христос итетыгъо ыӏэчӏэгъ чӏигъэуцоныр ары. Христос тыгухэм зэрарылъым пае Тхьэм тэри ӏахьышӏур къытфигъэшъошагъ. Тхьэм гухэлъэу иухэсыгъэм тетэу а ӏахьышӏур къытлъыӏэсынэу бэшӏагъэу ыгъэнэфагъ. Ежьыр ары игухэлърэ ишӏоигъоныгъэрэ атетэу ӏоф пстэури зыгъэцакӏэрэр. Тхьэм аущтэу зыкӏишӏагъэр тэ апэрэхэу Христос щыгугъыхэу пэплъагъэхэм Тхьэм илъытэныгъэшхо щытхъу фэтшӏыныр ары. Шъо шъугухэми Христос арылъ хъугъэ. Христос шъугухэм арылъ зыхъугъэр шъыпкъагъэм ехьылӏэгъэ къэбарэу, шъумыкӏодэу шъукъэзгъэнэжьырэ къэбарышӏур зызэхэшъухыгъэр ары. Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ зэхъум, Тхьэм ежь ы Псэ Лъапӏэ тыкъызэригъэгугъагъэр мыхъурым фэдэу шъугухэм къарилъхьагъ. Тэ Тхьэм ицӏыфхэм тшъхьэхэр ыщэфыжьыхэфэ ӏахьышӏур къызэрэтлъигъэӏэсыщтымкӏэ Тхьэм ы Псэ Лъапӏэ тишэсы, Тхьэм илъытэныгъэшхо щытхъу фэтшӏыным пае. Гухэлъ дахэр езыхьыжьа.